Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларын спортсменнара, судьуйалар, култуурунай тэрээһин кыттыылаахтара, иһитиннэрэр сырдатар эйгэ үлэһиттэрэ Ытык Күөлгэ оскуолаларынан, уһуйааннарынан олоруохтара сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрин кэпсииллэр. Хас биирдии үөрэх тэрилтэтигэр нэһилиэктэр сыһарыллан тас тутууларга күүс-көмө буолаллар. Улуус киинин Дьуораанчык уһуйааныгар Уолба дьоно-сэргэтэ сайыҥҥы тутуулары үмүрүппүт, аны спортсменнар аһыыр сирдэригэр шофер турара хаалбыт. Онтон иһирдьэ номнуо утуйар миэстэлэрэ чопчуламмыт, куукунаҕа үөрэх министерствотын сүнньүнэн саҥа оборудование кэлбит. Биһи детсапытыгар 270 спортсмен кэлэн түһүөхтээх. Олох сменанан адьахайда үлэ буолар с утра с пяти уже састааһына барара буолуо. Уонна киэһэ тоҕуска уоҥҥа дылы үлэлиэхтэрэ. Уонна ону таһынан детсад коллектива барыта аһылыкка эмиэ кыттар. Ол аата официаннар, раздатчиктар, мойщики посуды иҥин барыта биһи бэйэбититтэн буолар. Спортсменнары аһатыыны Сэргэлээх ас-үөл комбината сүрүннүүр. Ыалдьыттар түһэр сирдэригэр үгүстэригэр ас астыыр услуобуйа баар. Онтон куукуната суох тэрилтэлэргэ кэмбинээт биир сиргэ астаан тарҕатыаҕа. 15 үөрэх тэрилтэтигэр 3 киһи киһи кэлэрэ былааннанар. Комбинат питания бэйэтэ туох менюлаах буолар. Спортсменнар аһылыктара туһунан кыттааччылар, атын кыттааччылар, судьялар, культурно-массовай өттүгэр кыттааччылар аһылыктара эмиэ атын туга калорийынан даҕаны арахсар уонна кыанытынан эмиэ арахсар. Аһылык түһэр сир улахан түһүлгэлэр тэрээһиннэрин биир тутаах өттө. Иҥэмтэлээх ас, сынньанан күүс-сэниэ эбинэн туруу, чаҕылхай кыайыылары саҥа рекордтары олохтуурга төһүү күүс. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.